Шупашкарти кадет шкулӗ тунӑ ҫӗрте ӗҫсем епле пынине эпир сире кашни кунах каласа кӑтартатпӑр. Паян вара ман ӗҫтешсем стройкӑна курма мар, ҫурт ҫӗклекенсемпе тавралӑха тирпей-илем кӗртекенсене ӗҫпе пулӑшма кайрӗҫ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренес кӑмӑллӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ те, ырӑ ӗҫ тӑвас текен ҫамрӑксем те кунта час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, пултарнӑ таран пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртесси пачах та иккӗлентермест. Аслӑ нимене хутшӑнса журналистсем те шкул ҫуртне тунӑ ҫӗре ҫитрӗҫ. Республикӑри хаҫат-журналта, телекуравпа радиохыпарлавра, информаци политикин министерствинче вӑй хуракан ӗҫтешсемпе пӗрле наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансем те ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ, кантӑксене ҫуса тасатрӗҫ. Кунта пурин валли те ӗҫ ҫителӗклӗ пулчӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлеме, туслӑ ӗҫлетпӗр. Халӑхӗ нумай паян кунта. Чӑннипех те питӗ савӑнсах килтӗмӗр. Хамӑр ирӗкпех килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн хӑвӑрах ҫак кадет корпусне хута ярас килет. Хӑвӑрах ачасем вӗренме пуҫлаччӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн Шупашкаршӑн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. 60 ҫын 3-4 сехет тӑрӑшни сая каймарӗ. Кадет шкулӗн пӗр ҫуртӗнчи вӗренӳ пӳлӗмӗсемпе пӑлтӑрсем тап-тасаран хӗвел шевли пек йӑлтӑртатма пуҫларӗҫ.